Beati alo makpem. So makrestu chi. Akwere mwemie. Onalova akwere ne. Chiwameka Ephraim Eyum Tuzu KP. Ishun yasu kula jebe panu. Ayo! Whatselmo! Olubayi mama! Olubayi mama! Aye! Onguvan quem Congo pini kaketai Congo Peo na lukua uasenga mliamama Quem Congo pini kaketai Congo Uila uba uyeana Katete omo injam ya ike Congo ye Omuva Kei Congo pini kaketai Congo Peo na lukua uasenga mliambala Kei Congo pini kaketai Congo Uila uva uyeana Katete omo injamya ike Kongulaye Lukwate wane uwe ke Kongo Apeva ila down madam wama o ifa wama Yehowa wa watele uwame Oluwa ongoria maiva ke Kongo Ya evakeke yande imawanga Pavanong yongule tutandu shawon Agahat avejo wanke Kongo Waiyan zabeke Kongo Ndele paluga Waimva akwase olune oluwasenga Gema wane bihehu Akaza tema Tema chato hagangu kwere Kaemenenge kuwanga Toluwa ongoria maiva kikongu Manawe mbere Eli aluye vesi yesebe Zate makena pe uwa uyena Luye se kuke yamaza peje ke Kongo Toluwa ongoria maiva ke Kongo Wana unkwaya Ele ondu wase dekende Kekana etega Kuyo ikene uke Nigeria Akuleo aketaene Tati mbapalera seti Womoti utaene jepazindi kwele wasika Kawete wasi Kalae maono na Chiyo ya imai Yesu Rumunum sushi magani Anariwe uki Gurava Guvae ono na oke Nigeria yangine Ishojai Nigeria panyisenjae Chisirayae Aseye vese ikaitere Se azata Kwewe mbawana uwasi Abate oze makule kai Kongo Isholu behepena Solu big Kawe iwanja Hana Ako Luwai komye Esekenge Yesu Nigeria ho yandi waseni wasi Nigeria Africa ele wa
wani lianke kwangu chiare kwa shamila Imashe amo kengeze awandu depende la ne asega baba wanshi mato kele aungwa nimlianke kongo chiare kwa shamila Imashe amo kengeze awandu depende la ne asega baba wanshi mato Sisi Kachampa. Nembo hochabi yake nene wesha.